Vill geschwat gouf an der Lescht vun der Stroumrechnung. Do ännere sech elo Saachen. Mee wat gesäit een do genee op der Stroumrechnung? Natierlech gesäit een als éischt emol säi komplette Stroumverbrauch fir d'Period déi verrechent gouf. Et gesäit een och de Präis pro Kilowattstonn an déi verbrauchte Kilowattstonnen. An da gesäit een d'Netznotzungskäschten. Dat sinn d'Käschte fir den Transport an d'Verdeele vum Stroum duerch d'Leitungen an d'Traffoen, vun do wou de Stroum produzéiert gëtt bis bei de Client. Si sinn dee méi klengen Undeel vun deem wat ee bezuele muss. Vum éischte Januar un sinn si variabel, well et gëtt och elo gekuckt, wéi intensiv een d'Netz zu gläicher Zäit beansprucht. Op der Rechnung huet een och nach eng fix monatlech Gebühr fir den Netzzougang an d'TVA vu 7 Prozent. Duerch de Kompensatiounsmechanismus, deen zënter dësem Joer vu 60 Prozent op 30 Prozent erofgaang ass, kritt een awer eppes vun deem, wat ee bezuele misst, ofgezunn. An dee gréissten Undeel vun deem, wat ee bezuele muss, dat ass den eigentleche Präis vum Stroum. A wéi dee Präis festgeluecht gëtt, explizéiere mir an engem nächste Clip. Wann Dir Froen zu Ärer Stroumrechnung hutt, da mellt Iech am beschte bei Ärem Stroumfournisseur fir eng Berodung.